Үткән аҙна Урындағы советтарға депутаттар һайланды. Тауыш бирүҙәр Моҡас, Ишмырҙа, Билал ауыл советтарында, Баймаҡ ҡалаһы округында үтте. Был хаҡта тулыраҡ беҙҙең тәүге интервьюла. Баймаҡ территория һайлау комиссияһы 28 мартта өҫтәлмә һайлауҙар үткәреү буйынса ҡарар ҡабул иткәйне. 18 июнь көнө һайлауҙар үтте беҙҙең. Һәр бер округка 3 кандидат дәғүә итә ине. Был кандидаттар бөтәһе лә партиялар тарафынан күрһәтелгәйне. Һәр бер округта кандидаттар берҙәм Рәсәй партияһынан, шулай уҡ Рәсәй патриоттары партияһынан һәм ЛДП партияһынан күрһәтелгәйне. Һайлауҙарҙың һөҙөмтәһе буйынса беҙҙең ГРП округы буйынса район советына депутат булып Тутай Альберт Шәфҡәтуллин үтте. Шулай уҡ Ишмырҙа ауыл хакимиәтенең ауыл советы депутаттарын һайлау буйынса унда беҙҙең үтте. Кашкар Заһид Нуритдин улы һәм Яҡшыҡулова Рәйфә Бикастановалар үтте. Моҡас ауыл советы буйынса беҙҙең 3-нче округ буйынса Бүләкәнов Илдар Рафиҡ улы үтте.